Кӑҫал Республика кунне Шупашкарпа пӗрлех Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Ҫавна май муниципалитетра ҫӗнӗ объектсем хута ярӗҫ, ҫул-йӗре йӗркене кӗртӗҫ, вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа лартнӑ палӑксене ҫӗнетӗҫ. Турхан ялӗнчи библиотекӑна вара нумай пулмасть юсанӑ. Ӑна хальхи йышши хатӗрсемпе, ҫӗнӗ кӗнекесемпе тивӗҫтернӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Турханти библиотекӑна Культура наци проекчӗпе ҫӗнетнӗ. Унта ултӑ ялта пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Пурӗ 5 миллион тенкӗ ӗҫе янӑ. Библиотека пилӗк пайран тӑрать. Вулав залӗсӗр пуҫне калаҫу вырӑнӗ, ача-пӑча лаптӑкӗ пур. Ҫавӑн пекех кӑмӑл тӑвакансем кунти компьютерпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вулавӑша 3000 кӗнекепе пуянлатнӑ. Олег Николаев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май кунта тӗрлӗ ӑрури ҫынсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарнине палӑртрӗ. Ларса вуламалли зонӑсем пур, компьютерпа ӗҫлемелли зонӑсем. Ҫак икӗ уйӑх ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир сӑнанӑ тӑрӑх питӗ нумай ҫамрӑк амӑшӗсемпе ачисем канма килчӗҫ. Киле те касшӑн мар ачисем. Питӗ савӑнӑҫлӑ вӗсем ҫине пӑхма. Татах та нумайрах килччӗрччӗ тесе шутлатпӑр. Килме пуҫлаҫ пуль-ха, хуларан килеҫҫӗ тата. Халь кунта канмалли кунра та каҫхи саккӑрччен ӗҫлеҫҫӗ. Библиотека Валерий Ярды ячӗллӗ культурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центрта вырнаҫнӑ. Ӑна та иртнӗ ҫул тӗпрен юсанӑ. Районти экономикӑпа социаллӑ аталану ҫул-йӗрне канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче паянхи кун 6125 ҫемье харпӑр хуҫалӑх тытать. Ҫавӑн пекех 32 фермер, пилӗк ял хуҫалӑх предприятийӗ ӗҫлет. Ҫӗр ӗҫченӗсем иртнӗ ҫул 20 техника туяннӑ. 2000 гектар лаптӑка пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Тата тепӗр 3000 ытла ҫӗр хыт-хурапа кашласа ларать-ха. Лев Рафинов сӑмахӗпе, районти демографи лару-тӑрӑвӗ кӑткӑс. Пӗлтӗрхи ҫула илес пулсан, 43 ача ҫуралнӑ, пурнӑҫран вара 176 ҫын уйрӑлнӑ. Ятарлӑ программӑпа пурӑнма юрӑхсӑр вырӑнтан 48 ҫемьене хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Ҫак тӗллевпе Юманай ялӗнче нумай хваттерлӗ ҫурт хӑпартнӑ. Ытти проектпа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак инициативлӑ бюджетирнӑ программӑра хутшӑнса 15 километр ытла ял урамӗнчи ҫулсене юсарӑмӑр. Унти ҫынсем халӗ хӑть те хӑш вӑхӑтра машинӑпа та урӑх техникӑпа кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Вӑл программӑна малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал та 15 километр ытла юсама палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне социаллӑ сферӑна нумай укҫа хыврӑмӑр. Вот Хутар шкулне тӗпрен юсарӑмӑр. Унта пӗтермен-ха ӗнтӗ, кӑҫал пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Ял ҫыннисене шывпа тивӗҫтересси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Паянхи куна сакӑр яла ырлӑх ҫитнӗ. Ку енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли пирки калаҫрӗҫ. Халь Чӑваш Енре М12 ҫула тӑвассине хӗрӳ сӳтсе яваҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ объекта хута яриччен халӑх шухӑшне тӗпчемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Кунта чӑн малтанах пысӑк территори, вӑрман тата паянхи кун ӗҫе кӗртмен ҫӗрсем пур. Ҫак ҫӗре юратса пурӑнакан ҫынсем, паллах, вӗсем ҫакӑнта ӗҫлесшӗн, аталанасшӑн. Унсӑр пуҫне пӗлетпӗр ӗнтӗ, федераллӑ магистрал М-12 ҫак район тӑрӑх иртӗ. Ҫак объекта пуласлӑх вӑхӑтра темиҫе ҫултан ҫӗнӗ майсем парӗ аталанма ҫакӑнта вӑтам усламҫӑсене те тата тӗрлӗ енлӗ сервисра ӗҫлекен ҫынсене те. Кӑҫал Республика кунӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче иртӗ. Уявччен чылай ӗҫ тумалла. Ялсем хушшинчи ҫулсене иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче сарнӑ. Ҫуллаччен Тӑванкас, Юманай, Мӑн Улхаш, Тури Кӑмаша ҫывӑхӗнчи ҫулсене юсамалла. Ҫакӑн валли ҫӗмӗрлесене укҫа уйӑрнӑ. Вунӑ миллион грант пачӗҫ. Ӑна эпир яратпӑр тӗрлӗрен уйрӑмах ӗнтӗ ҫак вот вӑрҫӑра вилнӗ палӑксенче скверсене, парксене ҫӗнетме яратпӑр. Тата ял урамӗсене илемлетме ҫав укҫасене яратпӑр. Стелӑсене ҫӗнӗрен тӑвасшӑн ял ячӗсемпе. Унсӑр пуҫне уйрӑмах укҫа-тенкӗ пысӑк кӑҫал пулать пирӗн ҫулсене юсама. Канашлура пухӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсем, тӗпрен илсен, ял хуҫалӑхӗпе, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ чи тӑрӑшуллӑ специалистсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дарья Паскарюк, Владимир Синдеев.